Oes gen ti bethau ar dy feddwl? Does ti ddim ar ben dy hun, ac mae croeso I bawb yma yn Togetherall. Mae ein cymuned ar-lein ni yn ddienw, a gallu gysylltu â phobl eraill sy'n deall yr hyn rwyt yn mynd drwyddo. Hefyd, mae ein gweithwyr iechyd meddwl proffesiynol trwyddedig yn helpu I greu cymuned gefnogol 24-7. Pa un o wyt ti eisiau sgwrsio ar gymuned, mynegu dy hun yn greadigol, gweithio ar bethau moes drwythyredig fel cyrsiau hyn yn gymorth, manteisio ar yr holl adnoddau sydd ar gael fel cadw dyddiadur a gosod nodau, neu jyst cymryd amser I ti dy hun, mae'n rhoi dewis a hyblygrwydd I ti. Dy brofiad di yw hwn. Os yw ar dy feddwl di, mae ar Togetherall, mynd a wybod mwy ac ymuno heddiw.